Ngaˬ hui le gaˬ la peuˬ k'o, awˬ hk'aw lo loꞈ la leh liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ geh k'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pehˇ ve hk'aw kuˬ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha shiˍ maˇ liꞈ hk'oˆ hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon Teˇ g'aˇ le le teˇ geh k'a leh chiˇ mvuh sheˍ le. Meuꞈ naꞈ-oˬ, venˇbaˆ hk'aw tiˉ nawˬ ha lehˬ leh k'o, liꞈ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ pfuhꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yonˍ ve chaw po daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ le. Gawˬ daꞈ ve suhˉ ve maˍ ve cawˬ ve chehˇ kuiˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve, gu taˍ ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw po daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ, naˬ ve gawˬ ve suhˉ ve maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ gu ve chehˇ kuiˬ, co co yeˬ ve mvuhˇ naw yehˬ, naˬ ve gawˬ ve suhˉ ve maˇ cawˬ mvuhˇ naw yehˬ. awˬ jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Chi teˇ hkui shiˍ piˇ kaˇ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ha lehˬ ha k'a, yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ awˬ yanˇ piˇ laˇ, hk'aw piˇ laˇ ve hk'e yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ gaˬ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ g'a te ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi hk'e shinˉ nyi ngaˬ hui hk'aˬ kaˬ lo bon ca lawˬ tuˬ ve dawˇ maˇ pawˍ dawˇ maˇ g'a law k'o, caˇ laˇ e maˆ bon yehˬ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ geh lo bon lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ bon lawˬ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ naˍ riˍ hpaˆ k'o hk'e leh ngaˬ hui chaw kaˬ lo hk'a shehˇ caˇ kuiˬ awˬ สหกรณ์กลุ่มสี่ le hk'aw daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve hk'e lo ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ yaꞈ nyi maˇ laˬ ve, maˇ g'a shiˍ maˇ g'a kaˇ ve teˇ g'uiˬ law k'o, ngaˬ hui caˉ daꞈ k'o daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi ciˉ hto daꞈ k'ai laˇ sheˍ le. Yaꞈ nyi สหกรณ์กลุ่มสี่ hpaw daꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e law k'o, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ kaꞈ chi teˇ hkui bon yehˬ nyi haꞈ shaˉ paˍ teˇ g'aˇ loˍ ve pa taw le, ใบสมัคร hpehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh a shu teˇ g'aˇ leh nyi ma hk'aw G'uiˬsha beuˆ laˇ ve dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o, ใบสมัคร yuˬ leh bvuhꞈ la tuˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le haꞈ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ g'aˇ le le Liꞈ hpu g'aw laˇ tuˬ ve, Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Liꞈ hpu te tawˆ a ve cawˬ le g'aw tuˬ ve, oˇ ve g'aw peuˬ awˬ lawn k'o k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la le. Shawˉ teˇ shiˉ kaꞈ maˍ kaꞈ hpawnˬ daꞈ peuˬ a laˇ k'o, g'aw a ve oˇ ve peuˬ ve le, awˬ suhˉ k'awꞈ te mehˆ k'o hk'e te leh oˇ ve hk'aˇ suh a maꞈ piˇ leh awˬ hk'e leh nawˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ bon lawˬ ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ ve yoˬ le. Teˇ hkui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ geh htaꞈ tu laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ g'aw tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ g'aw peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'a meuˇ le naˍ baꞈ 241 maˬ htaꞈ teˇ geh k'a tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 24 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 21. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ sheˍ. Nawˬ ve awˬ nawˬ ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ tuˬ teˇ hpaˍ Shiˍ lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ, miˬguiˬ kaꞈ htaˇ ngaˬ tehˬ taˇ shaˍ. Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ ve caꞈ lawˬ tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ tuˬ cawˬ maˇ htaˇ, ngaˬ bon lawˬ leh k'awꞈ dawˇ sha laˇ. Neˇ haiˬ ngaˬ htaꞈ luˬ tuˬ teˇ htawˇ, ngaˬ bon lawˬ leh g'a ponˬ ve yoˬ. Shiˍ lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ, bon shehˍ hpaˇ geh ngaˬ lawˬ yuˬ shaˍ. Yawˇ hteˇ cawˬ leh ka tiꞈ yeˬ hk'e, yawˇ geh laˇ paˍ htaꞈ bon piˇ ve, ngaˬ mehˆ hpfuhˇ caˇ htaˇ tawˇ htaˇ na, ngaˬ bon htaˇ cuˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ laˇ. Bon shiˍ lawˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, ngaˬ hk'a loˍ ve yawˇ geh lawˬ shaˍ. Bon shiˍ lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ, awˬ yanˇ chi hk'aw ngaˬ ha lehˬ jaˇ. Mvuhˇ naw yehˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, bon lawˬ ve hk'aw ngaˬ shawˍ taˇ shaˍ. Awˬ suhˉ awˬ shaˍ htaˇ hpaˇ daꞈ k'o, co co laˇ shawˍ htaˇ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ sheˍ ceh, bon lawˬ yaˇ htaˇ ngaˬ maˇ baˬ tehꞈ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon, saˍ laꞈ ma na miˇ bon. Ngaˬ hui teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ leh, teˇ nyi le le g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo teˇ geh hpawnˬ laˬ jiˆ laˬ leh, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ chehˇ kuiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ laˬ tcuh laˇ ve, k'awꞈ gaˬ la tcuh laˇ ve awˬ pon htawˇ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ taˍ ve hk'a shuˍ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh, yaꞈ nyi bon lawˬ hkawˇ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ na yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ htaꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui venˇ hk'aw lo g'a chehˇ la ve maˇ k'oˆ, venˇ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ g'a te caˇ la ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon htawˇ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha shu nyi leh henˇ yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ leh naˬ gawˬ ve htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, a shaꞈ mawˇ la peuˬ ve htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo teˇ geh hpawnˬ laˬ leh bon chiˇ mvuh maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ ha hpu laꞈ sheh che dawˬ piˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ ha hpu laꞈ sheh che dawˬ piˇ leh chehˇ sha tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Caˇ laˇ iˉ maˆ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceh hk'awꞈ leh 25 hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ paˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma lonˉ kanˉ hk'a gu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a gu taˍ ve maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a gu taˍ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma awˬ moˍ kanˉ hk'a gu taˍ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ yehˉ Sunday school henˇ ve teˇ g'aˇ le le, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le kanˉ hk'a gu taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ hk'a g'a gu taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui te k'ai g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui kanˉ hk'a g'a gu leh g'a sheh k'ai chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, nawˬ geh lo laˬ ve dawˇ shiˍ dawˇ pawˍ g'a ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Kanˉ hk'a gu taˍ ve teˇ maˬ le le, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ maˇ heˆ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te tawˆ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ yanˇ mawˇ chaweh te leh ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ k'ai laˇ chehˇ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ ve yaˇ miˇ ngaˬ hui awˬ ba mvuhˇmiˬ lo liꞈ g'a henˇ chehˇ ve awˬ pon htawˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Leuˉ leh awˬ pa awˬ e nyi hk'aˇ suh ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ nyi hk'aˇ suh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ-oˆ. Leuˉ leh ngaˬ hui awˬ hawˉ lo g'a te g'a sheh k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a sheh k'ai chehˇ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ ve yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo htawˇ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ g'a henˇ g'a jawˬ yuˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo loˍ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve hpu chi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ tuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shiˉ naꞈ piˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon sheh k'ai g'a ve ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ pa lonˉ, ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon htawˇ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ pon htawˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh nawˬ geh lo k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve miˬ tcuhˉ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, maꞈ uˉ peunˍ ve htaꞈ pa taw leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maꞈ uˉ peunˍ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh g'a tawˍ daꞈ ve awˬ yanˇ maw la peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ paˇ paˇ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a suh ve, g'a luˬ g'a sheˆ ve awˬ ceuˬ, g'a hpaw g'a ji toˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh cehˬ hk'awꞈ paˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui maꞈ uˉ peunˍ ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˉ tiꞈ ve hehnˇ jaˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ pon ceh tiˉ dawˇ leh, a shu yawˇ miˇ yaˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon ceh dawˇ leh uˉ peunˍ chehˇ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, Manˇ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon keuꞈ g'aˇ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ, haˆ haˆ tawˆ la g'a leh mvuhˇmiˬ htaꞈ zuhˉ leh uˉ peunˍ k'ai g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a na tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo gaˬ la taˍ ve hk'a shuˍ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na tuˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, nawˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ, nawˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na yuˬ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hk'a dehꞈ hpaw laˇ leh, ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve, g'a na tuˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ bon yehˬ awˬ hawˉ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui lawˬ hkawˉ k'ai ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, lawˬ hkawˉ k'ai ve bon, lawˬ hkawˉ hkawˇ teˇ maˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo keu daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e le awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shaw ve hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, Caˇ laˇ e maˆ hkawˉ yehˬ awˬ moˍ k'a ve. laˇ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ mvuh ca g'aw nyi leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a geh cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ nawˬ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ nyi le ngaˬ hui k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi a shaˉ gaˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi le ngaˬ hui k'ai kuiˬ la kuiˬ awˬ hk'aw lo ca g'a g'aꞈ g'a ve hpu teˇ hpaˍ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yuˬ laˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'a taˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga piˇ-oˆ. Yawˇ hui ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ chi k'awꞈ na piˇ leh, k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ chaweh yawˇ hui htaꞈ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi laꞈ sheh chi leh nawˬ htaꞈ taˇ gaˇ jaˇ leh maˇ g'a taˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ g'a gaˬ la leh naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ htawꞈ k'aˉ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a gaˬ la ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ taˇ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui taˇ tuˬ chehˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh leh, ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon kaꞈ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ aꞈ taˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'a meuˇ leꞈ naˍ baꞈ 242 maˬ. K'a meuˇ leꞈ naˍ baꞈ 242 maˬ ca meuꞈ peuˬ k'o teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh sheˍ. Daꞈ ve bon lawˬ yaˇ chi hk'aw, nyi ma nuˇ nehˬ taˍ leh, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ geh yuˬ geh g'a hpaw chehˇ. Yonˍ ve hk'aw yawˇ geh la k'o, ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a yehˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ yaˇ daꞈ ve, bon lawˬ yaˇ daꞈ ve, g'a uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a yehˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Liꞈ hpu teˇ geh g'aw tuˬ ve, Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6 maˬ, kaˉ naˉ ehˉ 5 te leh 8 hk'a gaˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6 maˬ, kaˉ naˉ ehˉ 5 te leh 8 hk'a gaˬ. Nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ, heˍ puiˉ ve chaw hui hk'e taˇ te. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ shu g'a mawˬ tuˬ bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw ceh lo maˇ k'oˆ, huˉ taˍ leh bon lawˬ gaˇ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ peuˬ htaˇ hehꞈ, nawˬ baˬ kuiˬ lo chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa htaꞈ lawˬ-oꞈ. Baˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'e taˇ te. Chaw hui hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui tawˇ maˇ maˇ yaw ve pa taw, yawˇ hui bon lawˬ ve hk'e biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'e taˇ te. Awˬ lawn k'o, nawˬ loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ peuˬ. Bon maˍ ve saˍ laꞈ lonˉ a yonˍ laꞈ ciˉ cawˬ saˍ laꞈ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ loꞈ la leh, lawˬ hkawˇ peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ jaˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ teˇ g'aˇ teˇ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ hpfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ yaw piˇ gaˇ ve, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ maˇ g'a leh g'a te ve chi awˬ hk'e leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ le. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a leh g'a te ve chi pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ awˬ lawn k'o hk'e leh bon g'a lawˬ ve k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ maˇ haˆ ve chi awˬ hk'e leh bon lawˬ k'oˆ la ve htaꞈ kaꞈ hkiˉ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh maˇ taˍ te k'ai sheˍ htaˇ, bon lawˬ tuˬ ve k'oˆ leh mui hk'awˇ mui paˍ laˇ. Chi hk'e te tawˇ yaw leh mehˆ shiˍ hk'e te nyi a laˇ k'o, nyi peuˬ a laˇ k'o, hawˉ mui a paˍ teˇ g'uiˬ chaw mehˆ shiˍ tawˍ daꞈ maˇ haˆ le yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ nyi haˆ leh oˉ k'oˍ g'a k'awꞈ-e k'oˆ hk'e te a ve naˉ, leuˆ la ve htaꞈ hkiˉ ve le. bon lawˬ k'oˆ la ve hkiˉ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw le. Hk'e pa taw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ, bon g'a lawˬ ve yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ ve chaw leuˆ a laˇ k'o hk'e dawˇ haˍ ve k'o, maˇ lawˬ gaˇ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ hk'e lawˬ k'oˆ laˇ kaꞈ, ngaˬ maˇ hpehꞈ sheˍ ve teˇ g'aˇ piˇ a k'o, ngaˬ na gaˇ jaˇ ve le chaw hk'e le k'oˆ paˍ. Hpu teˇ meunˍ yuˬ laˇ leh nawˬ aꞈ peꞈ laˇ k'o, ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ sheˍ ve teˇ g'aˇ piˇ a k'oˆ cawˬ naˍ le. Maˇ cawˬ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ ve chaw hk'e leh, bon ciˉ lawˬ a mehˍ k'oˆ a k'o hk'e leh, maˇ hpehꞈ sheˍ, ngaˬ maˇ hpehꞈ sheˍ ve teˇ g'aˇ piˇ a oˇ hk'e laˬ ve le. Hk'e k'o hk'e leh k'oˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te cawˇ ve ceuˬ chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui maˇ te gaˇ leh jaw k'ai ve, maˇ pfuhˇ gaˇ ve, maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve cawˬ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le cawˬ ve chi pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi gaˇ ve le. Ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve chi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la nyi shaˍ. Chaw kaˬ lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, nawˬ hui bon lawˬ htaˇ le, heˍ puiˉ ve chaw hk'e taˇ te k'oˆ ve, heˍ puiˉ ve chaw hk'e taˇ te k'oˆ lo k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ lo k'o hk'e leh, ngaˬ hui nyi ma teˇ ceuˬ dawˇ leh mawꞈ k'aw teˇ ceuˬ yaw ve taˇ te. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ lo k'o le, hpaˆ klanˍ le ngaˬ hui hteˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui hk'e le bon yaˇ bon lawˬ leh awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e te le k'oˆ lo k'o hk'e leh, chi ve teˇ hk'awꞈ hk'e leh, ngaˬ hui ti mi te ve mvuhˇ yeˬ hk'a dehꞈ maˇ laˬ leh a, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon le, oˇ ve Caˬ hehˉ-oˬ, nawˬ bon lawˬ aꞈ. Oˇ hk'e k'oˆ ve ce le hpaˇ kaꞈ naˉ, yaꞈ hk'aˇ nyi cawˬ caˬ hehˉ chehˇ law k'o maˇ heˆ mehˍ laˇ, nawˬ aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Oˇ hk'e k'oˆ leh, oˇ hpaˇ kaꞈ tu la ce teˇ geh bon lawˬ aꞈ k'oˆ leh, A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui meuˬ aˬ vaˇ ve yaꞈ nyi cehˬ hk'awꞈ chi teˇ hk'awꞈ iˉ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve a pa taw ngaˬ hui maˇ g'a ca la ve a hkiˉ jaˇ. Chi a pa taw nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw oˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ tiˉ cehˬ k'awehꞈ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ tiˉ cehˬ k'awehꞈ, mvuhˇ yeˬ chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ ciˉ hpeh ce laˇ hk'e k'oˆ ve ce ma. Yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve cawˬ law ce k'o, oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ ve ti mi a k'o mvuhˇ yeˬ maˇ nehˆ tcuh gaˇ le yoˬ. Yawˇ ve nyi ma hk'aw yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve cawˬ law ce k'o, mvuhˇ yeˬ chi oˇ kaꞈ chi hiˉ ce, choˬ kaꞈ chi hiˉ ce k'oˆ leh hk'e te lawˬ ve ce ma yawˇ le. Hk'e te leh bon lawˬ maˇ hpehˇ htaˇ meh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ yuˬ naˉ mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ tawˍ kuˬ loˬ kaˬ laˬ te lawˬ te tawˍ a law law ce k'o, teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ htehˆ cehˇ te mvuhˇ tawˍ oˇ hk'e te laˇ k'oˆ laˇ leh, a lo pa G'uiˬsha hk'aˬ teˇ hk'aˇ laˬ kaꞈ nawˬ a cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o leh, Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve yoˬ k'oˆ leh hpehˇ ve ce le. Chi Liꞈ hpu hiˉ kuiˬ ngaˬ awˬ chawˇ hpaˇ ka chehˇ ve le, chi beuꞈ yawˇ miˇ ma heuˆ leh nawˉ awˬ meh ca chehˇ a oˇ hpaˇ tawˇ yaw maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ kaˇ jaw leh k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ, awˬ tehˬ tehˬ ve chi hk'e le ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, choˬ kaˬ lo k'oˆ ve awˬ hk'e leh, nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ heˍ puiˉ ve hk'e taˇ te, nyi ma hk'aw k'awꞈ ve chaw hk'e taˇ cawˬ k'oˆ ve k'oˆ ve teˇ hkawˇ k'o le, naˆ suhˉ ceh hk'oˆ nyi ma k'awꞈ ve chaw hk'e le taˇ cawˬ. Oˇ hk'e le cawˬ ve awˬ hk'aw bon taˇ lawˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ chi hk'e k'oˆ gaˇ le k'o, yaꞈ sheh taˇ nawˬ hui k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ k'oˆ leh, oˇ yawˇ beuꞈ ve teˇ g'aˇ ve ti mi a k'o mvuhˇ yeˬ maˇ nehˆ piˇ, oˇ kaꞈ nu ve k'o mvuhˇ yeˬ nehˆ piˇ dawˇ leh yawˇ nyi ma hk'aw nyi ma k'awꞈ ve maˇ hteˇ ve chi hk'e cawˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chi hk'e le ve taˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui shaw shaw shiˍ shiˍ bon lawˬ tuˬ ve a yeˉ uiˍ ve chi a pa taw leh, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ tuˬ yuˬ laˇ leh tuˉ taˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw a shu teˇ g'aˇ nawˬ hpiˆ daꞈ sheˍ le. A shu teˇ g'aˇ nawˬ nyi ma maˇ sha kuiˬ cawˬ sheˍ le. Nawˬ ve tuˉ taˇ tuˬ oˇ ve teh leh k'awꞈ e leh chaw oˇ ve teˇ g'aˇ nawˬ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laˬ leh nawˬ ve tuˉ taˇ tuˬ oˇ ve yuˬ leh G'uiˬsha tuˉ taˇ k'oˆ ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma ngaˬ hui a yeˉ te cawˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui a yeˉ te cawˇ ve, ngaˬ hui meh ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a shu teˇ g'aˇ ngaˬ venˇbaˆ taˍ chehˇ a ce le. Yaꞈ nyi meh ngaˬ a shu teˇ g'aˇ nyi ma maˇ sha tuˬ te piˇ a le. Awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ cawˇ leh, chaw oˇ ve ngaˬ hui ma awˬ paˇ chehˇ a law k'o kaꞈ naꞈ uˉ te piˇ cawˇ ve a, chi hk'e ve a pa taw leh le, chi hk'e k'ai ve a pa taw leh a, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ leh a, hteˇ ve hk'aw yawˇ a k'oˆ piˇ leh a, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ cawˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ maˇ haˉ le teˇ pawˆ k'awꞈ hk'e leh a, shu maˇ te yaꞈ k'oˆ ve naˉ, ca te yaꞈ ve pa taw a, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ca k'oˆ ve chaw yaꞈ taw leh le k'oˆ maˇ haˉ ve. Oˇ hk'e law k'o kaꞈ, nawˬ hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh nawˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ chaw oˇ ve teˇ g'aˇ nawˬ ha lehˬ a k'a meuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw tawˇ k'awꞈ yaw piˇ, nyi ma hk'aw k'awꞈ ve taˇ cawˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh nawˬ a, bon lawˬ htaˇ nawˬ a chi hk'e g'a te piˇ de law k'o, piˇ de k'oˆ le, chi a pa taw leh venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ k'oˆ ve nyi ma hk'aw k'o puiˉ nehˆ gaˇ ve suh la ve chi hk'e taˇ cawˬ piˇ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw mawˬ ve leh, awˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui taˇ heꞈ te ve a maˇ heˆ leh le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve G'uiˬsha mawˬ ve pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw awˬ ceuˬ chi hk'e le ve taˇ cawˬ piˇ k'o, ngaˬ ngaˬ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ law k'o hk'e, nawˬ ngaˬ huiˉ ma bon lawˬ htaˇ nyi ma hk'aw shu a venˇbaˆ taˍ ve taˇ cawˬ piˇ k'o, le, venˇbaˆ taˍ ve taˇ cawˬ piˇ awˬ lawn k'o hk'e leh a, shu a suhˉ jeˬ leh venˇbaˆ taˍ ve hk'e leh ngaˬ hui ve kanˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve kanˉ. Chi a pa taw chi hpaˇ maˇ cawˇ oˇ hpaˇ maˇ cawˇ ve chi nawˬ tsuhˇ taˇ jeˬ G'uiˬsha jeˬ piˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ ve a cawˇ caˇ leh loˍ ve k'o, te tuˬ loˍ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ awˬ meuꞈ jaˇ ve oˇ teˇ g'aˇ awˬ caˇ laˇ nawˬ bvuhˆ a leh, Oˇ teˇ g'aˇ awˬ meuꞈ jaˇ ve nawˬ caˇ piˇ k'o, leuˉ bvuhˆ jaˇ ve hpaˇ nawˬ caˇ laˇ k'o, to vaꞈ shaˍ chu leuˉ chu chu caˇ keu leh dawꞈ ve k'oˆ ve cawˬ heˆ mehˆ k'oˆ ve cawˬ le. Maˇ cawˬ vaˬ le. Nawˬ caˇ ve hk'aˬ ma dawꞈ kaꞈ nawˬ dawꞈ ve, oˇ teˇ g'aˇ yawˇ maˇ g'a caˇ ve yawˇ maˇ dawꞈ yaˇ. Chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ceh k'oˆ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a yeˇ te tuˬ ve, shu awˬ pon maˇ heˆ lehˬ, shu venˇbaˆ taˍ tuˬ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ le, nyi ma taˇ k'awꞈ piˇ. Leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw hk'aw k'oˆ a ve chaw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, chaw chi ma ma mawˬ tuˬ, chaw chi ma ma shiˍ tuˬ, chi hpaˇ chi awˬ bon lawˬ puiˉ jaˇ, chi ma chi awˬ bon lawˬ puiˉ jaˇ law k'oˆ laˇ tuˬ ve haꞈ heuˆ gaˇ leh lawˬ ve taˇ te. Leh chaw chi ma ma ve mawˬ leh, bon lawˬ puiˉ jaˇ law, bon lawˬ cheuˬ jaˇ, a lo bon lawˬ laˇ k'o teˇ g'aˇ k'o cheuˬ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aw law k'o hk'e leh, k'a muiˬ hkawˇ hk'e le le, a laˇ k'o mvuhˇ ma awˇ cehˬ miˬ ma awˇ hpawˇ k'oˆ ve po htoˇ po htoˇ nu ve ca dawˇ g'a gaˬ le. Sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ hpaˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ k'o k'oˆ la a lo k'oˆ puiˉ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui a bon lawˬ k'oˆ laˇ k'o, oˇ hk'e k'oˆ maˇ puiˉ k'o, mvuhˇ ma awˇ cehˬ miˬ ma awˇ cehˬ hk'aˬ ma hk'a awˇ hpawˇ ma k'oˆ chehˇ le naˍ, k'oˆ maˇ puiˉ ve pa taw leh hkiˇ a dawˇ ve, loꞈ maˇ lawˬ haˆ dawˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, shu mehˆ g'uˇ suhˍ tawˇ hkawˇ yehˇ puiˉ ve, tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ ve oˇ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ puiˉ te puiˉ leh awˬ hk'e le, shu mawˬ leh, oˇ chi hpaˇ bon lawˬ cheuˬ jaˇ law, chi ma bon lawˬ cheuˬ jaˇ law k'oˆ laˇ ve ceh heuˆ gaˇ leh, bon lawˬ ve kaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ bon maˍ htaˇ, bon maˍ htaˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui dawˇ nyi leh lawˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ a le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi leh lawˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ a. Bon lawˬ ve awˬ chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ co ha hpawˇ lo shaˉ g'awˬ ve hk'e le hpehꞈ ve ce. Yaꞈ nyi chaw kaˬ lo mui a ve htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Shu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, chaw chi shaˉ maˇ g'awˬ ve chaw, mvuhˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ cehˬ ve chaw, 8 naˍ htiˍ hk'e hkanˍ g'a law ce. 8 naˍ htiˍ gaˬ k'o, 8 naˍ htiˍ gaˬ laˇ k'o, mvuhˇ awˬ shaˉ g'awˬ tuˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, mehˆ hpfuhˇ mehˆ hpfuhˇ ha tehꞈ htuˇ htuˇ k'ai ve naˉ le, hpeꞈ le tehˆ le awˬ leh meuˇ k'o, k'awꞈ ve k'awꞈ htuˇ k'awꞈ htuˇ k'o, hkui hteˇ hkui hteˇ k'o suh ve, 8 naˍ htiˍ hk'e ceh hkanˍ g'a law ce, hkanˍ teh teh law k'o le. Hk'e k'o hk'e leh a, bon lawˬ ve chi k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve co ha hpawˇ shaˉ g'awˬ ve a shuˍ ve ce k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh dawˇ ha nyi. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ chehˇ ve chi maw maw, shaˉ maˇ g'awˬ ve hk'aˬ maw maw gaˬ le. Bon maˇ lawˬ ve hk'aˬ maw maw gaˬ le. Le, co ha hpawˇ G'uiˬsha geh bon maˇ lawˬ ve, co ha hpawˇ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ leh shaˉ maˇ g'awˬ ve hk'aˬ maw maw gaˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve chi hk'e leh co ha hpawˇ shaˉ g'awˬ ve a shuˍ ve ce. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw ve awˬ hk'e leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ caˇ ve hk'e le, caˇ tuˬ caˇ ve hk'e le hpehꞈ ve ce. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to paw la leh uiˍ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh awˬ e cuˇ g'a dawˬ ve le. Ngaˬ huiˉ ma paw la k'o hk'e leh uiˍ la tuˬ ve chi awˬ e cuˇ g'a dawˬ ve, cuˇ dawˬ peuˬ leh a shaꞈ uiˍ la laˇ k'o hk'e leh awˬ g'a caˇ ve, awˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ g'a caˇ ve. Chi hk'e le ve pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai le. Ngaˬ yaˇ k'o shu hk'e le chi hiˉ nehˇ maˇ hpehꞈ gaˇ, ngaˬ yaˇ k'o shu hk'e le kehˉ nehˇ maˇ k'ai tcuh gaˇ, ngaˬ yaˇ k'o shu hk'e le tehꞈ nehˇ maˇ k'ai tcuh gaˇ dawˇ ve pa taw leh, nuˇ cuˇ g'uiˬ tiˉ g'awˬ vuiˬ taw keu k'o leh meuˇ k'o nuˇ hk'e le hpehꞈ ve le, chaw hkawˇ maˇ na ve, maˍ kaꞈ maˇ g'a ve le. Uiˍ la tcuh gaˇ ve, hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui yaˇ uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ ve, uiˍ la awˬ to uiˍ la tcuh gaˇ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a te le k'o, caˇ tuˬ daꞈ daꞈ ve g'a caˍ ve k'o, chi hk'a shuˍ shuˍ Liꞈ hpu chi awˬ hk'e leh a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw Liꞈ hpu maˇ g'aw ve hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le. Liꞈ hpu maˇ g'aw ve hk'aˬ nyiˇ ha pa gaˬ le. Liꞈ hpu maˇ g'aw ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ le. Teˇ shiˉ ve teˇ pawˆ e ceh bon yehˬ hk'aw k'ai leh ca caˇ ve hpehꞈ laˇ cawˬ laˇ. Chaw kaˬ lo ngaˬ hui bon lawˬ la kuiˬ awˬ hk'aw mehˆ kaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ cawˬ laˇ. Teˇ shiˉ ve awˬ teˇ pawˆ e caˇ leh kanˉ te g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ uiˍ ve cawˬ laˇ. Hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve le. Chi pa taw leh a, taˇ caˇ k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ hui pa haˉ hpehꞈ ve k'o, awˬ taˇ caˇ k'oˆ laˇ kaꞈ pa haˉ hpehꞈ ve maˇ hpehꞈ dawˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le nawˬ na nyi le nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to ca dawˇ nyi, mawˇ geh k'ai nyi. Oˇ nawˬ suhˍ taˆ ve law vaˬ le. Oˇ nawˬ baw vaˬ cawˬ ve law vaˬ le. Chi chaweh ve taˇ caˇ mehˍ le, nawˬ suhˍ taˆ ve cawˬ law, oˇ ve taˇ caˇ mehˍ k'oˆ laˇ, oˇ mawˇ hk'a taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve nawˬ dawˇ cawˇ tiˉ tiˉ k'o, mawˇ kaꞈ deˇ gaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh hk'e taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve chi ngaˬ meuꞈ ve chi a ma te chi maˇ caˇ tcuh laˇ ve, oˇ awˬ kaꞈ nawˬ ngaˬ maˇ caˇ gaˇ ve k'o taˇ caˇ k'oˆ laˇ yaꞈ. Mawˇ k'awꞈ k'oˆ leh nawˬ k'awꞈ caˇ k'oˆ laˇ ve k'o, chi k'o caˇ mehˍ le, naˍ hpiꞈ caˇ mehˍ, g'aw caˇ caˇ mehˍ, oˇ chi hk'e awˬ suhˍ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ chaw caˇ leh awˬ lawn maˇ ti le. Aˬ ma te chi hk'e k'o chaw caˇ k'oˆ laˇ ve le k'oˆ leh mawˇ a nuˉ maˇ k'awꞈ deˇ sheˍ k'oˆ gaˇ ve a. Teˇ shiˉ ceh awˬ caˇ leh teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ ceh awˬ caˇ leh teˇ shiˉ shiˉ chehˇ k'oˆ ve chi chaw ca te maˇ g'a k'oˆ ve, taˇ caˇ k'oˆ laˇ paˍ kaꞈ a yiˇ k'awꞈ te sheˍ ve. Ngaˬ hui awˬ to a mawˇ naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ ngaˬ hui awˬ to a maˇ hawˍ maˇ hpehꞈ leh taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve naˉ ngaˬ hui k'awꞈ beuꞈ leh a, shu maˇ mawˬ k'o hk'e leh a, k'awꞈ caˇ sheˍ. Shu mawˬ a kaꞈ k'awꞈ caˇ sheˍ. Maˇ caˇ hpehꞈ tehꞈ shiˍ a kaꞈ k'awꞈ caˇ sheˍ. Maˇ caˇ hpehꞈ tehꞈ shiˍ a kaꞈ awˬ chawˇ paˆ hk'e k'awꞈ beuꞈ caˍ sheˍ. Leh k'awꞈ deˇ caˍ sheˍ. Chi hk'e ceh ve kaꞈ le, maˇ caˇ ve te ve nawˬ caˇ g'a dawˇ le laˇ, caˇ haˍ dawˇ ve laˇ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ to hk'a dehꞈ hpehꞈ chehˇ ve mawˬ ve le. Laˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca tawˍ la maˇ shiˍ ma le. Teˇ hkui cehˇ cehˇ ca k'awꞈ dawˬ la chi teˇ pawˆ k'awꞈ tawˍ a le. Maˇ tawˍ-oˬ, maˇ heˆ maˇ dawˬ-oˬ k'oˆ ve, mawˬ law k'o hk'e leh laˬ chi awˬ shu hk'e le maˇ heˆ leh ngaˬ chi dawˬ a k'o nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ leh cawˇ cawˇ dawˬ a k'o awˬ yeꞈ caˇ k'o, awˬ yeꞈ caˇ k'o chi maˇ dawˬ a k'o k'oˍ naˍ ve hk'e te maˇ dawˬ gaˇ ve k'o, hk'e kaꞈ shu geh ca k'awꞈ k'ai k'o neˇ a chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ caˍ daꞈ taw daꞈ tuˬ ve chi iˉ kaˆ dawˬ laˬ dawˬ mehˆ k'o maˇ cawˬ ve pa taw leh mawˇ hk'e k'oˆ le, hk'e laˬ ceh kaꞈ vuiˬ a g'a ve kawˆ la ngaˬ vuiˬ taw laˇ k'o, ceh ceh k'oˆ laˇ k'o te maˇ lawˬ leh g'a k'awꞈ dawˬ a ve chi maˇ k'awꞈ dawˬ a k'o teˇ pawˆ dawˬ a nyiˇ pawˆ dawˬ a shehˆ pawˆ dawˬ a k'o hoꞈ teˇ pawˆ yeˬ k'awꞈ kuiˉ uiˍ yaˇ le. A ma te chi hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ laˬ maˇ dawˬ ve chi laˬ dawˬ tcuh gaˇ ve, chaw paˆ teˇ hpaˍ laˬ dawˬ tcuh gaˇ ve, haiˬ dawˬ haiˬ dawˬ k'oˆ ve chi k'oˆ laˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'uiˬ chi ve hk'a shuˍ shuˍ eh. Ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ g'aw, Liꞈ hpu maˇ g'aw leh a yiˇ maˇ te ve ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ meh htaꞈ pa te nawˬ Liꞈ hpu g'aw leh a g'aw laˇ. Liꞈ hpu g'aw cawˇ ve leh chaw ngaˬ hk'aw kaꞈ Liꞈ hpu cawˬ ha g'aw k'oˆ leh, buiˆ keu daꞈ ve Liꞈ hpu g'aw ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ meh maˇ te k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ law k'o maˇ caˇ maˇ hpehˇ g'awˬ nyiˉ caˍ ve g'awˬ shiˍ caˍ ve oˇ awˬ shaiˍ daꞈ daꞈ kuiˬ g'awˬ k'ai leh le po htoˇ hk'aˬ ma peuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ awˬ chawˇ haꞈ ve k'oˆ leh g'awˬ caˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ co ha hpawˇ a yiˇ uiˍ ve co ha hpawˇ loˍ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ loˍ ve k'o, g'awˬ maˇ g'awˬ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ, a yiˇ kaꞈ maˇ te-oˬ. Cawˇ maˇ cawˇ law k'o hk'e leh, bon hkawˇ k'awꞈ na tuˬ awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ k'awꞈ jeˬ leh teˇ kaˬ k'awꞈ k'ai sheˍ. Bon hkawˇ maˇ g'a kaˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ te sheˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ le. Hk'e k'o hk'e leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve, hk'e law k'o ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la mvuh la gaˇ law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a cawˇ caˇ g'aw leh g'a henˇ cawˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, daꞈ hk'u te puiˉ ve, chiˇ mvuh laˇ puiˉ ve, g'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ maˍ laˇ puiˉ ve, chaw mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ shiˍ caw laˇ ve le. Ca poˍ faiˇ hk'aˆ te k'o, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ shiˍ caw laˇ k'o nyi ma sha jaˇ ve le. Teˇ hkui k'o Jaˍpaˍ awˬ gaˬ a, teˇ hkui k'o Aˍmaˍliˆkaꞈ gaˬ a shiˍ k'ai laˇ ve le. G'awˬ te k'ai g'awˬ te laˬ k'o hk'e le oˇ baˬ laˇ ve maˇ shiˍ k'awꞈ la laˇ. Oˇ hk'e le k'o nyi ma sha jaˇ leh ha lehˬ jaˇ leh g'uiˬ yawˬ ve k'oˆ g'aˇ hteꞈ, zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a mehˍ le, maˇ geuꞈ mehˍ, mehˆ kaꞈ k'oˆ e lawˇ e k'oˆ leh hk'a nyi te. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'e k'oˆ piˇ nyi, htuˇ ngeˬ leh ngeˬ leh a ma te hk'e naˉ naˉ k'oˆ ve le, k'oˆ g'a bvuhˆ puiˉ ve hk'e naˉ naˉ jehˇ cawˇ kaꞈ hk'e laˬ ve le. Cawˇ mui kaꞈ mui maˇ hkaoˍ hk'e laˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ a yiˇ te cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ bon piˇ laˇ g'a ve, ngaˬ huiˉ ma ve co ha ga laˇ g'a ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ te ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw loꞈ la tuˬ awˬ pon kaˆ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve, kaˆ laˇ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh, a yiˇ uiˍ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'aw tuˬ loˍ ve. Okay, bon lawˬ ve chi hk'e leh shaˉ g'awˬ ve a shuˍ ve pa taw, ngaˬ hui shaˉ g'awˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, shaˉ maˇ g'awˬ k'o suh ve. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le, suh a leh te toˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ pehˬ jaˇ le, bon maˇ lawˬ lawˬ te toˇ chehˇ ve. Taˇ dawˇ yaꞈ piˇ mehˍ laˇ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ le. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e le oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi hk'e le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi loꞈ la shaꞈ k'oˆ ve chi pa taw leh, bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon shaˉ g'awˬ ve hk'e le hpehꞈ ve. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ ve เป็นการสนทนา le, G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve. Teˇ maˬ na laˇ gaˇ ve nawˬ hui a le. Nawˬ chawˇ cawˬ leh, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ miˇ ma, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hpawˇ, tawˇ yaw caˍ jaˇ, nawˬ tawˇ tcuhˉ tcaꞈ maˇ yaw gaˇ. Nawˬ oˇ hk'e le ve chaw tawˇ, nawˬ tawˇ tcuhˉ tcaꞈ maˇ yaw gaˇ leh, nawˬ tawˇ yaw gaˇ jaˇ paˍ, tawˇ yaw hk'e jaˇ paˍ geh nawˬ chehˇ a puiˉ law hk'aˬ hk'e k'ai le. Nawˬ maˇ g'a yaw, yawˇ tiˉ yaw ve a ma k'oˆ g'a kaꞈ le, k'oˆ g'a kaꞈ le. Ngaˬ chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'o, oˇ ve hpaˍ yaˇ liꞈ hpu e ve le, oˇ ve hpaˇ ka chaw yoˬ yawˇ kaꞈ. Awˬ leh meuˇ awˬ miˇ ma yawˇ awˬ hk'e leh yaˇ k'aˉ leuˆ a heuˆ a ve, yaˇ k'aˉ leuˆ a heuˆ leh mawˇ hpaˇ taˆ a, oˇ ve shaˍ hpa ve awˬ ti a haꞈ shaˉ paˍ te chehˇ ve le. A lo chaw chi hpaˇ k'oˆ lehˬ, teˇ geh liꞈ hpu e lawˬ chaw te daꞈ toˇ ve oˇ geh k'ai ve chaw oˇ ca k'ai ca nyi. Tawˇ yaw ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ k'o shu maˇ g'a yaw tawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ yaw peu-eˬ ve k'o, a htoꞈ ma kaꞈ maˇ g'a k'oˆ a, shu geh ca k'ai leh shu g'aˆ k'awˇ g'aˆ awˬ lawn yawˇ k'oˆ k'ai ve le. Shu a htaꞈ k'oˆ ve, iˉ shiˍ k'awˇ k'o iˉ shiˍ awˬ lawn yawˇ k'oˆ k'ai ve k'o, a lo awˬ meh kaꞈ yawˇ a hpiˇ hehnˇ meh ve le. Awˬ guˇ chuˆ meh ve a lo tawˇ yaw teˇ ceuˬ k'o yaw caˍ jaˇ. Chi pa taw yawˇ paˇ k'o chaw maˇ chehˇ gaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a yaw taˇ ve, yawˇ tiˉ yaw peu-eˬ ve le. Chi maˇ heˆ shu hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ shiˍ, shu hk'aˬ hk'e dawˇ kaꞈ maˇ g'a na taˇ ve, yawˇ tiˉ k'oˆ peu-eˬ ve hk'e le. Chi pa taw tawˇ yaw hk'e jaˇ k'o hk'e le, nawˬ hui maˇ tawˇ maˇ yaw paˍ chi maˇ g'a ve le, maˇ g'a yaw hk'awꞈ law maˇ g'a yaw law, oˉ k'oˍ hiˆ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve, G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve k'oˆ ve pa taw leh, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yaw piˇ a k'o G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ nawˬ na tuˬ loˍ ve k'o, oˇ bon lawˬ ve mehˍ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ nyi hk'e le bon lawˬ ve k'o meh naˉ, nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ k'awꞈ chehˇ leh bon lawˬ htaˇ awˬ yanˇ ca cawˬ laˇ laˇ mehˆ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'e le awˬ yanˇ hk'aw kaꞈ naˉ nawˬ bon lawˬ k'oˆ lo nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te yaw laˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui yehˬ miˉ hpaw piˇ tuˬ loˍ ve k'o, ngaˬ hui yehˬ miˉ hpaw piˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui yaw gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh G'uiˬsha yaw keu piˇ peuˬ a k'o, G'uiˬsha awˬ chi hk'e ceh yehˬ meuꞈ nyi awˬ chi te ve hk'e le mehˍ. Ga laˇ cawˇ k'o nawˬ htaꞈ cawˬ, maˇ ga laˇ cawˇ k'o nawˬ htaꞈ cawˬ yoˬ k'oˆ leh hk'e te baˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve k'oˆ ve bon lawˬ ve chaw, naꞈ uˉ te daꞈ ve k'oˆ lo G'uiˬsha ngaˬ hui ma htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui ma na tuˬ loˍ ve le. Na tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chaw k'ai chehˇ k'ai chehˇ na taˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lawˬ k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ yanˇ oˇ ve teˇ naˍ liꞈ, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ, awˬ ha pa oˇ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw, awˬ hk'awꞈ oˇ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw, ngaˬ hui ma G'uiˬsha geh lo loˍ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ, loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh hk'aˇ tawˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha meh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ ne laˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ ve chi ngaˬ hui dawˇ nyi law nyi tuˬ loˍ ve k'o, le naꞈ uˉ te daꞈ ve k'oˆ lo bon lawˬ ve k'o chi G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve k'oˆ mehˍ leh g'aˇ hteꞈ meuˆ daꞈ tuˬ ve, chaw chi tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw daꞈ k'o g'aˇ hteꞈ shiˍ la ve le. Yawˇ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, yawˇ ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve chi chaw chi chaw te daꞈ leh naꞈ uˉ g'aˇ hteꞈ te daꞈ laˇ k'o g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve le, g'aˇ hteꞈ chehˇ maw laˇ k'o g'aˇ hteꞈ shiˍ ve chi hk'e le ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ na g'a leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve k'oˆ ve chaw k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ hui maˇ cawˬ ca faˉ maˇ g'a. Hk'e kaꞈ leh pawˆ leh yaˇ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e le G'uiˬsha heˍ g'a ve hk'e le le. Venˇbaˆ lonˉ chu hui te a kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chu hui te a kaꞈ, maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ chu hui pfuhˇ a kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o a heˆ hk'e le te leh daꞈ ve hk'e le te leh te g'a ve G'uiˬsha heˍ ve le. Chaw yaˇ chi awˬ tehˬ awˬ na k'o heˍ maˇ g'a meh G'uiˬsha mawˬ ve teuˉ eh. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ chi hk'aˬ htaˇ ngaˬ geh hpeuꞈ maw laˇ leh ngaˬ geh lawˬ hpehˇ tuˬ le k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui maˇ mawˬ ve naˉ, ngaˬ hui maˇ ceh k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui maˇ maˇ na g'a peuˬ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui maˇ maˇ shiˍ meuˆ ve, maˇ meuˆ daꞈ ve, maˇ shiˍ cehˬ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui maˇ maˇ shiˍ cehˬ maˇ shiˍ peuˬ ve pa taw leh, maˇ shiˍ g'a ve pa taw leh, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ maˇ shiˍ ve. Ngaˬ laiˉ pawˆ k'oˆ chehˇ-aw le. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi G'uiˬsha tcuh laˇ ve mehˍ laˇ. Mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te k'oˆ ve chi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le tcuh ve. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui maˇ Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi nawˬ ngaˬ hui maˇ ve kanˉ yoˬ. Hk'e kaꞈ hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh, A pa G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi teˇ pawˆ nawˬ a loˍ cawˇ k'o sheh yuˬ laˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve chi htawˆ keu lawˬ lawˬ ve k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ a ve htoꞈ ma te leh nawˬ hui hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ ce le, a ma te ngaˬ hui bon lawˬ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ ce, ngaˬ hui bon lawˬ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ ce ve ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ shiˍ cehˬ leh maˇ shiˍ peuˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve hk'e k'o hk'e le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ cawˬ sheˍ awˬ nu awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ, ngaˬ ve heh awˬ tcuhˉ kaꞈ chi le, shu pawˇ ciˇ loꞈ e ve k'o ngaˬ hui maˇ jawˬ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve hk'e kaꞈ shu teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ laˇ ve pa taw leh, hk'aˬ iˉ chehˇ ve le cawˇ ve te ve, A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve hko hk'aw, ngaˬ ve heh hk'aw, mawˇ ti a ve caˬ ti a ve chi hk'e ciˉ daꞈ la laˇ mehˍ, awˬ shawˍ nu chi maˇ piˇ laˇ mehˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ chehˇ sheˍ ve le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ hui pawˇ shu pawˇ chi hiˉ loꞈ e ve hteˇ te a sheˍ. Oˇ ve hteˇ te a sheˍ k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chi hk'e taˇ heˆ cawˬ law k'o hk'aˬ hk'e te leh a, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'oˆ ve lawˬ ve awˬ ceuˬ chi ca hpehꞈ la g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve nyi ma, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, shu ve awˬ ti a loꞈ e ve maˇ cawˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ ti a loꞈ la maˇ cawˇ ve chi hk'e le, nawˬ cawˇ ve awˬ hk'aw maˇ te a law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e le hpehꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve, maˇ cawˇ sheˍ ve a. Mvuhˇ ve teˇ hk'aˇ awˇ hteˇ a sheˍ, mvuhˇ ve teˇ hk'aˇ g'awˬ hteˇ a sheˍ, oˇ hk'e htaˇ nawˬ lawˬ ve chi awˬ bon naꞈ laˇ. Aˉ pawˇ teˇ shiˍ kaꞈ chu chu te laˇ le. Caˬ nu teˇ nu kaꞈ puiˉ chu chu te laˇ, pfuhˇ maˇ g'aˇ g'aˇ behˇ lawˬ lawˬ te laˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui te maˇ g'a sheˍ, nawˬ ve awˬ tcuhˉ kaꞈ oˇ ve shu paˇ ca keu a ve pa taw leh, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ce, ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ na g'a ve le. G'uiˬsha chi hk'e maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, maˇ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ yeˇ maˇ te ve pa taw leh, hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ leh G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha yaw laˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ tuˬ chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ G'uiˬsha chi piˇ a leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ k'ai ve, ngaˬ hui a yeˇ maˇ te ve maˇ heˆ. Dawˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ jaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha geh hkui tcuhˉ teh leh, hkui tcuhˉ teh leh mehˆ zuhꞈ kuiˬ hk'oˆ mui a leh, kanˉ te peuˬ a leh mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ la leh, iˉ kaˆ hehˉ peuˬ a leh, teˇ ceuˬ le le cawˇ te peuˬ leh zuhꞈ yuˬ te htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, A pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve kaꞈ te, oˇ ve kaꞈ te, chi kaꞈ gaˬ, oˇ kaꞈ gaˬ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ ve, peuˇ g'a lawˬ gaˇ ve ceˇ k'o, yawˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ zuhꞈ kuiˬ hk'oˆ k'oˆ chehˇ leh lawˬ ve le le. Hk'e te lawˬ peuˬ a leh awˬ hk'e le, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, hkui cawˇ kaꞈ oˇ paˍ leh zuhꞈ sheˍ ce k'o, zuhꞈ mvuhˇ k'a ve hk'aw e leuˉ huiˍ ve lo, teˇ nyi nyi teˇ nyi nyi te laˬ ve pa taw leh, teˇ nyi nyi kanˉ te laˬ ve pa taw leh huiˍ ve, hkui cawˇ kaꞈ oˇ zuhꞈ e sheˍ. G'uiˬsha chaw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tcuh pui peh ve, yaꞈ shu mvuhˇ bon lawˬ ve hkawˇ ca hk'awꞈ piˇ le. Yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve chi ve teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ a, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ca k'oˆ piˇ k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh oˇ htaˇ mui kuiˬ bon lawˬ leh mui kuiˬ, mui a leh bon lawˬ kuiˬ ca nyi nyi a moˍ ce k'o, mui kuiˬ shu a nyi a lehˬ lehˬ ce. Leh bon lawˬ aˉ paˍ k'o paˇ g'awˬ k'ai hk'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ leh yehˬ kaꞈ maˇ ca te-o, yawˇ ve bon lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ, hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve, yehˬ maˇ ca te-o ve le. Hk'e hk'e le ve chi pa taw leh G'uiˬsha bon lawˬ ve chi G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve k'oˆ ve pa taw leh nawˬ lawˬ law k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui ma awˬ yanˇ piˇ leh na tuˬ loˍ ve. Awˬ yanˇ piˇ leh na tuˬ k'oˆ ve chi bon lawˬ htaˇ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lawˬ-a ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te sheh yuˬ laˇ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ laˇ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi leh na tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu geh lawˬ cawˇ le. Awˬ pa G'uiˬsha geh-awˬ le. Awˬ pa G'uiˬsha geh-awˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ k'o hk'e le, bon lawˬ hkawˇ g'awˬ lawˬ g'awˬ lawˬ shehˍ k'o leh meuˇ k'o hk'e le, chi hk'e te mehˍ, oˇ hk'e te mehˍ, G'uiˬsha chi hk'e piˇ, oˇ hk'e piˇ mehˍ k'oˆ k'o, Aˍmenˍ k'oˆ leh cawˬ k'o, Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw maˇ k'oˆ le. Chi pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ hkawˇ a yeˇ uiˍ leh awˬ hpehꞈ la biˇ la tuˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve htaꞈ, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 16 ehˉ 23 awˬ hk'aw k'o, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ k'o Awˬ pa G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'o, chi pa taw leh, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw maˇ heˆ law k'o hk'e le Awˬ pa G'uiˬsha geh lawˬ maˇ g'a tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ Awˬ pa G'uiˬsha geh lawˬ ve, chaw yaˇ geh lawˬ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Chaw yaˇ geh lawˬ ve maˇ heˆ, Awˬ pa G'uiˬsha geh lawˬ ve. Chi pa taw Awˬ pa G'uiˬsha geh lawˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui ma chaw yaˇ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ maˇ cawˬ. Chaw luˬ kuiˇ teˇ venˇbaˆ yaˇ teˇ tiˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ G'uiˬsha tsuhˇ hpu chehˇ kehˬ laˇ-oˬ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ caˉ te leh lawˬ ve maˇ heˆ k'o hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ gaˬ tuˬ haꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve pa taw leh le caˬ buˉ k'awꞈ na yaꞈ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh awˬ yaˇ ceh ve k'o, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ te leh G'uiˬsha geh lawˬ k'o, awˬ e Maˍriˆ htaꞈ k'awꞈ lawˬ k'o, shaˍ leuˉ leh G'uiˬsha maˇ te laˇ tuˬ laˇ k'o, hk'e awˬ yaˇ meh awˬ meh htaꞈ te leh awˬ pa chi laꞈ shawˍ piˇ laˇ law k'o hk'e le, awˬ e awˬ meh htaꞈ k'awꞈ te lawˬ k'o, ponˬ htoˇ shaˍ leuˉ leh jehˇ tuˬ k'o, chi pa taw caˬ buˉ awˬ moˍ hk'e chi hk'e k'awꞈ k'ai ve teˇ hk'aˇ laˬ ve le. Yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ taˍ taˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ cawˇ ve chaw Awˬ pa G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui hteˇ lehˬ bon lawˬ cawˇ ve, chaw yaˇ geh maˇ heˆ. Chaw yaˇ geh dawˇ law ve maˇ heˆ, G'uiˬsha geh dawˇ law cawˇ ve leh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ cawˇ. Hk'aˬ kaˬ lo ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ le. Teˇ kaˬ le le lo ngaˬ hui bon lawˬ g'a ve, awˬ hkawˇ tawˆ hpehꞈ kuiˬ law k'o ngaˬ hui awˬ hkawˇ tawˆ leh bon lawˬ hpehꞈ ve, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ kuiˬ law k'o nyi ma awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui bon lawˬ hpehꞈ ve, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw toˇ htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ kaˬ lo k'ai htaˇ hk'aˬ hk'e te htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve awˬ hkawˇ tawˆ hpehꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o nawˬ awˬ hkawˇ tawˆ law k'o hk'e leh ngaˬ hui yonˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la g'a ve le. Nyi ma hk'aw ceh k'oˆ ve aꞈ kehˉ hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui bon lawˬ ve chi hk'aˬ maw maw lawˬ tuˬ le. A yeˇ uiˍ ve chi teˇ maˬ yoˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve chi hk'aˬ maw maw lawˬ tuˬ le. Yaꞈ nyi hk'e le oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw bon lawˬ ve k'o hk'e leh keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e le ngaˬ hui lawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hpehꞈ te chehˇ meh. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui kiˬ a leh teˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw ceh teˇ ngaˬ hui bon lawˬ law k'o hk'e leh nawˬ ceh teˇ kaꞈ nyiˇ shehˆ chi naˍ hti peu a laˇ law k'o hk'e leh awˬ kaˍ nu te tuˬ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ maw maw lawˬ tuˬ le k'oˆ law k'o, chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ law k'o keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ ngaˬ hui ma bon lawˬ paˍ chi lawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui nyi leh lawˬ tuˬ loˍ ve bon lawˬ htaˇ le. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh ngaˬ hui ma awˬ yanˇ yeˇ maˇ jehˇ law k'o hk'e leh awˬ kaˍ awˬ nu ve k'awꞈ heuˆ ve chi hk'e le cawˬ ve. Chi pa taw leh nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw chehˇ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ zuhꞈ hpui hk'oˆ bon lawˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw chehˇ leh bon lawˬ k'o, teˇ nyi nyi kanˉ maˇ te kaꞈ hpehꞈ law k'o, mui a leh bon lawˬ kaꞈ te chi maˇ heˆ k'o hk'aˬ maw maw lawˬ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ma ma hk'oˆ gaˬ laˇ law k'o hk'e leh g'a dawˇ nyi tuˬ loˍ ve chi awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e maw e ve le. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve hk'e k'o ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ceh ve le. Chi ve awˬ hk'aw ngaˬ bon lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e maw e lawˬ tuˬ le k'oˆ ve chi hk'e le ve ngaˬ hui shawˍ nyi tuˬ loˍ ve le. Hk'e bon lawˬ k'oˆ laˇ leh lawˬ k'ai ve teˇ g'awˬ te leh leh meuˇ k'o bon maˇ g'a maˍ e kaꞈ teˇ naˍ riˍ biˇ ve bon lawˬ hpehˇ yaˇ gaˬ ve oˇ hk'e le hpehꞈ laˇ law k'o pa haˉ cawˬ ve le. Chi pa taw leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ maw maw lawˬ cawˇ le k'oˆ lo awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ leh aˉ hk'aw lawˬ ve law k'o hk'aˬ maw lawˬ kaꞈ te chi maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ moˍ hk'oˆ gaˬ laˇ law k'o hk'aˬ hk'e ceh lawˬ cawˇ ve le k'oˆ ve chi nyi tuˬ loˍ ve le leh bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o awˬ moˍ hk'oˆ gaˬ leh lawˬ laˇ k'o, shu lawˬ tcuh laˇ leh piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ oˇ ve ngaˬ hui g'a na g'a ve k'o, shu lawˬ tcuh laˇ leh piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ oˇ ve ngaˬ hui g'a na g'a ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e leh pa haˉ yoˬ mehˍ oˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo te maˇ cawˬ maˇ jaˇ te jaˇ te kaꞈ te chehˇ jaˇ leh te kaꞈ te jaˇ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hpaw bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, hpaw bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, oˇ a mvuhˇ hkui shu hk'a lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hpaw htaˇ kaꞈ lawˬ peuˬ aˉ piˇ-oˬ ve k'o, hk'e k'o a mvuhˇ hkui oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ leh awˬ ceuˬ oˇ ve k'awꞈ lawˬ tcuh htaˇ gaˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ k'oˆ peuˬ aˉ yaˇ-oˬ le. Ngaˬ k'awꞈ lawˬ tcuh laˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ sheh htaˇ oˇ teˇ g'aˇ lawˬ ve hk'e le mehˍ, yehˬ hk'aw k'a hk'aw loˍ ve awˬ ceuˬ aꞈ le, maˇ heˆ k'o a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ ceuˬ oˇ hpaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ hk'e le mehˍ, oˇ hk'e le hpehꞈ la piˇ-oˬ k'oˆ leh oˇ hk'e ceh k'oˆ leh lawˬ tuˬ laˇ hk'e maˇ heˆ ve a. Chi pa taw leh hpaw ve bon lawˬ k'oˆ law k'o hpaw ve ceh bon lawˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui te ve kanˉ ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon ceh, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ awˬ hk'a gaˬ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ceh bon lawˬ. Oˇ shu awˬ ceuˬ awˬ nu awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceuˬ te tcuh laˇ ve taˇ lawˬ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh yehˬ k'a bon lawˬ ve, yehˬ suhˉ taˆ ve bon lawˬ ve, nawˬ htaꞈ hpaw bon lawˬ tcuh laˇ ve, nawˬ chaw yehˬ suhˉ taˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ lawˬ peuˬ aˉ law k'o a mvuhˇ teˇ hkui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te leh lawˬ tuˬ le k'oˆ teˇ g'aˇ. Chi ve teˇ maˬ g'a na g'a ve le. Hpaw ve ceh lawˬ tcuh laˇ k'o hpaw ve ceh lawˬ le. Caˇ tuˬ ceh awˬ pon bon lawˬ tcuh laˇ k'o caˇ tuˬ ceh lawˬ. Caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui chi nyi ma sha jaˇ ha lehˬ jaˇ leh le te teh ve nyi k'o, hkui vaꞈ hkui g'aw lonˉ kaꞈ cho cho k'ai, awˬ shaˍ nyiˉ lo diˬ lonˉ kaꞈ cho cho k'ai dawˇ cawˇ jaˇ leh, caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ tcuh laˇ ve chaw awˬ pon htoˇ g'awˬ vaˇ ve chaw, oˇ hehˆ paˍ mvuhˇ mehˍ awˬ meuꞈ ve kaˇ ve, oˇ Aˍfriˆkaˍ awˬ meuꞈ ve kaˇ ve, kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ bon piˇ k'oˆ ve, po htawˇ shu k'o meuꞈ ve paˇ g'uiˬ tawˆ jaˇ le, caˇ tuˬ kaꞈ mehˍ ve mawˬ ve nawˬ nyi ma sha jaˇ leh ha lehˬ jaˇ leh bon lawˬ leuˉ laˇ leh oˇ hk'e vaˇ k'ai. Chi hk'e le ve maˇ heˆ k'o, g'a nyi ve, nawˬ caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ tcuh laˇ k'o, caˇ tuˬ oˇ ve ceh caˉ daꞈ leh nawˬ hui awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon chiˇ mvuh, nawˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve ceh ceh, oˇ hk'e Aˍmaˍleˆkaꞈ ceh ceh ve, oˇ hk'e Aˍfriˆkaꞈ hk'e ceh ceh ve, G'uiˬsha nyi a le, nawˬ maˇ nawˬ ca k'oˆ peuˬ ve ceh mehˆ G'uiˬsha mawˬ ve, G'uiˬsha shiˍ ve. Chi pa taw chaw mehˆ g'uˇ suhˍ ve chi ceh, nawˬ caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ k'o, caˇ tuˬ awˬ pon ceh bon chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve k'o, oˇ mvuhˇ aˬ miˍ taˇ ca k'ai, oˇ maˇ htiˇ maˇ htaw kuiˬ taˇ ca shiˍ k'ai le. Choˬ kaˬ lo caˇ tuˬ awˬ pon ceh bon lawˬ leh, oˇ hk'e le te tuˬ loˍ ve k'o, bon lawˬ ve k'o teˇ taˇ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ gaˇ leh k'oˆ peuˬ ve. Yaꞈ sheh chaw k'oˆ hk'e le, mehˆ hpfuhˇ g'a gaˇ leh lawˬ leh, k'oˆ peuˬ g'a k'oˆ, k'oˆ peuˬ g'a k'oˆ k'oˆ ve hk'e le, yaꞈ jaˇ leh nyi ma sha jaˇ leh chi hui lawˬ pui chehˇ ve oˇ hk'e le ve taˇ te. Caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ k'o, caˇ tuˬ awˬ pon bon ceh lawˬ. Hpaw ve bon lawˬ k'oˆ lo hpaw ve ceh lawˬ. Oˇ awˬ hk'aw ve awˬ kaˍ nu awˬ ceuˬ chi ma ma ve taˇ ca k'oˆ ve shu nawˬ maˇ k'oˆ tcuh, nawˬ maˇ lawˬ tcuh laˇ, mui hk'aw mui paˍ le hpaw ve ceh nawˬ lawˬ tcuh laˇ ve chi hk'e le ve ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve bon lawˬ htaˇ k'o le, a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve maˇ heˆ law k'o hk'e laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ, a lo haˉ nyi hkui jaˇ le. Ga piˇ a gaˇ jaˇ, maˍ gaˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ maˍ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ shu cheuˬ ve k'oˆ ve hk'e laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ vaˇ laˇ k'o ca ca hkanˍ maˇ g'aw, awˬ fuiˉ naˬ ve kaꞈ po k'awꞈ, awˬ fuiˉ k'awꞈ naˬ jehˇ ve, naˆ chi teˇ shehˍ dawˬ ve kaꞈ nyiˇ shiˍ g'a k'awꞈ dawˬ e ngaw k'ai bon tiˉ lawˬ chehˇ laˇ leh k'oˆ hk'e le k'ai la ve awˬ hk'e awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ bon lawˬ tcuh laˇ ve chi hk'aˬ ma lawˬ cawˇ le, hk'aˬ hk'e ceh lawˬ cawˇ le, lawˬ tuˬ ve awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve oˇ ve hk'aˇ suh ceh ngaˬ hui lawˬ tuˬ loˍ ve. Nawˬ awˬ vuiˬ maˇ piˇ laˇ ve shu awˬ pon nawˬ taˇ ca lawˬ keu, shu lawˬ tuˬ ve oˇ ve a, yaꞈ nyi keu shu lawˬ tuˬ maˇ cawˬ nawˬ k'oˆ a k'o, chi pa taw leh a yeˇ uiˍ ve chi bon lawˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui fuiˍ nyi tuˬ loˍ ve hk'aˬ hk'e ve, ngaˬ hui bon lawˬ cawˇ le, hk'aˬ hk'e ceh ngaˬ hui bon lawˬ cawˇ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'e g'a mawˬ le, bon lawˬ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ piˇ dawˇ leh awˬ hk'e leh, k'oˆ peuˬ g'a k'oˆ, k'oˆ peuˬ g'a k'oˆ, taˇ te k'oˆ ve, k'oˆ peuˬ g'a k'oˆ, k'oˆ peuˬ g'a k'oˆ te ve chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ vuiˬ heh jaˇ leh, ponˬ gaˇ jaˇ leh G'uiˬsha geh hk'a tawˍ chehˇ leh, tuꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw mehˆ g'uiˬ shu te leh G'uiˬsha ga laˇ k'oˆ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ ve oˇ ve chi pa haˉ maˇ heˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha na g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi nyi te leh k'oˆ peuˬ g'a k'oˆ, k'oˆ peuˬ g'a k'oˆ te leh, oˇ hk'e te lawˬ ve oˇ hk'e le ve a chi, G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve le, oˇ hk'e taˇ te k'oˆ chehˇ ve. Chi heh awˬ Laˇ huˍ hawˬ hpawˇ chehˇ leh, liꞈ e chehˇ htaˇ, teˇ haˉ zuhꞈ e te leh bon lawˬ jaw k'oˆ ma le. Yaˇ nehˬ htaˇ, yaˇ nehˬ htaˇ k'oˆ laˇ k'o mawˇ jaˇ awˬ hk'e le yoˬ le. Ngaˬ kehˉ mawˇ ve kaꞈ cawˬ taˍ uiˍ ve naˉ chaw mawˇ le, ngaˬ kehˉ nehˬ ve kaꞈ cawˬ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. A pa G'uiˬsha-oˬ le, ngaˬ chaw hawˬ hpawˇ chehˇ leh liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ la tuˬ ve chi hk'e oˇ hk'e le ve htaꞈ nawˬ taˇ g'a, ceˇ taˇ g'a hpfuhˇ tcuh laˇ k'oˆ a te ve, oˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ga laˇ k'oˆ chehˇ law k'o maˇ dawˇ ve lo, uˉ nawˬ neh chi maˇ dawˇ nyi. Hpehꞈ laˇ k'oˆ chehˇ law k'o, oˇ chi hk'e maˇ ve naˍ, a pa G'uiˬsha maˇ yaꞈ shu htaˇ maˇ cawˇ mehˍ k'oˆ ve tuˬ, yaꞈ shu htaˇ maˇ cawˇ, oˇ hk'e maˇ heˆ le. Maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ ve htaꞈ ga laˇ k'oˆ ve chi hk'e k'oˆ gaˇ ve a. Maˇ dawˇ nyi nyi te leh lawˬ keu k'ai ve chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ le. A yiˇ te G'uiˬsha hk'e kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai ve k'oˆ ve chaw, jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ e ve k'oˆ ve chaw, a yiˇ uiˍ jaˇ hk'a dehꞈ gu a ve hk'aˬ hk'e ceh k'oˆ tuˬ ve shu hk'a dehꞈ piˇ leh k'oˆ ve awˬ leuˉ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui geh ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve chi hk'e leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma lawˬ cawˇ le. Ngaˬ hui lawˬ ve oˇ ve chi a yiˇ te tuˬ loˍ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ behˬ leh behˬ leh k'oˆ baˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ bon lawˬ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui dawˇ haˍ ve k'o hk'aˬ hk'e te lawˬ tuˬ le naˍ. Ngaˬ maˇ cawˇ la ve hkiˇ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve bon lawˬ hk'aˇ chi ngaˬ ngaˬ cawˬ ve ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh a. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh le, nyi maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh G'uiˬsha chiˇ mvuh peuˬ a law k'o hk'e leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh peuˬ a k'o hk'e leh, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ a le. Ga laˇ ve sheh yuˬ laˇ ve maˇ heˆ law k'o hk'e chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ teˇ chehˇ kaꞈ teꞈ chiˇ maˇ heˆ. Peuˬ a laˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ law k'o G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve pa taw, venˇbaˆ cawˬ law k'o G'uiˬsha geh bon lawˬ hkawˇ maˇ gaˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ a. G'uiˬsha chiˇ mvuh a, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ a, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ a. Peuˬ a law k'o ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ k'oˆ g'aˇ hteꞈ lawˬ. Heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, mvuhˇ miˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ k'oˆ g'aˇ hteꞈ lawˬ. Peuˬ a laˇ k'o Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve chi hk'e ceh ve bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ le haˍ jaˇ ve maˇ heˆ a. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ taˇ dawˇ haˍ chi hk'e ceh ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui lawˬ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui hk'aw cawˬ cawˇ ve k'o, a lo G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ chawˇ hk'e le oˉ k'oˍ htaˇ guiˇ a k'oˆ guiˇ hpehꞈ hk'e le, naˍ mvuhˇ naˍ taw pehˆ liꞈ lehˬ pehˆ chuˆ lehˬ ca te k'oˆ guiˇ baˬ ve, a yiˇ maˇ te te oˇ hk'e le te leh hk'e ve taˇ hpehꞈ piˇ. Hk'a dehꞈ dehꞈ bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve cawˬ cawˇ ve leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ ve teˇ htaˇ Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ 18 maˬ ka naˉ 9 te 14 hk'a gaˬ ngaˬ hui ca g'a nyi. Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ 8 maˬ ka naˉ 19 te leh k'awˇ te leh 14 hk'a gaˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ ve. Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ, ngaˬ hk'e leh teˇ g'aˇ g'aˇ hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi awˬ hk'e leh, yawˇ awˬ to yawˇ yaꞈ taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh mawˇ yehˬ miˉ hk'aw ceh chehˇ ve k'oˆ bon yehˬ hk'aw loꞈ e maˇ haˆ k'oˆ ve yaꞈ taw ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Oˇ, ngaˬ hk'e leh teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e le maˇ heˆ le, teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw awˬ kaꞈ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ caˇ tuˬ kaꞈ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ ce g'a ve, 10 pun teˇ pun awˬ hk'aˬ hk'e te g'a ve, shu hk'e le maˇ heˆ k'oˆ leh awˬ bon lawˬ leh, ngaˬ awˬ hk'e leh chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh, oˇ ve Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ bon chi hk'e te lawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi awˬ mawˇ yehˬ miˉ hk'aw ceh chehˇ leh G'uiˬsha kaꞈ chiˇ nyi maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha bon leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ maˇ daꞈ kehˬ ve ha k'aˉ laˇ k'oˆ leh lawˬ ve. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mawˇ ve teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na ve k'o, Hpaˍriˍsehˇ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na k'oˆ ve. Ngaˬ leh paw leh yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ ve k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ cheuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ to awˬ te g'a ve, shu hk'e le maˇ heˆ k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ te a ve, daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ca chiˇ taiˍ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ laˇ. G'uiˬsha maˇ heuˆ chi hk'e le ve haꞈ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le daꞈ maˇ g'a, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cheuˬ maˇ g'a, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o le. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ ve yaˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha kawˆ leh taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui nyi ma nehˬ leh taˍ leh, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ aꞈ loˍ ve, G'uiˬsha hpehˇ laˇ tuˬ aꞈ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ aꞈ loˍ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ aꞈ loˍ ve, taˇ heˆ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ ve hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui te g'a leh shu te maˇ g'a leh, shu aꞈ ve bon lawˬ leh chi nyiˇ ve chi te ve oˇ hk'e le ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ cawˬ le. Luˉkaꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 9 te 14 ca nyi nyi oˇ kaˬ lo G'uiˬsha chi hk'e tawˇ pa, Yeˍsuˆ tawˇ pa chi hk'e te maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ G'uiˬsha ca chiˇ taiˍ piˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hk'e le liꞈ hpu hk'a g'aw g'aw mehˍ, G'uiˬsha ngaˬ hk'e 10 pun teˇ pun hk'a te g'a mehˍ. Chi pa taw leh ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e chi hk'e le ve nawˬ bon naꞈ ve awˬ lawn k'o ngaˬ chi hk'e te g'a leh k'oˆ hk'e le k'ai ve le. Chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ ve chaw, G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw le, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ aꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve chaw ngaˬ hui te cawˇ ve. Leh ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Ngaˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lawˬ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha te laˇ tuˬ aˉ te laˇ tuˬ nawˬ hk'a shuˍ lawˬ k'oˆ laˇ leh hk'e te lawˬ peu piˇ ve oˇ hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ aꞈ lawˬ tcuh laˇ law k'o G'uiˬsha nawˬ aꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ aꞈ hkaw-anˬ piˇ laˇ ve. Chi pa taw leh nawˬ lawˬ ve oˇ ve kanˇ paˆ biˇ la tuˬ, nawˬ lawˬ ve oˇ ve hpehꞈ la tuˬ nawˬ g'a yonˍ ve. Nawˬ ceh tiˉ yonˍ ve mehˆ, lawˬ ve aꞈ g'a haꞈ yuˬ paˍ chaw kaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi hk'e te yonˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui lawˬ ve law k'o, ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ciˉ loꞈ la leh, G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh maˇ haꞈ yuˬ ve maˇ cawˬ le. Venˇbaˆ yaˇ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ciˉ loꞈ leh, G'uiˬsha ve hkui sheh paˇ lo bon leh lawˬ hkawˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a leh, ngaˬ hui maˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na laˇ g'a ve. Chi pa taw leh bon lawˬ ve k'oˆ chi yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ. Tawˇ yaw puiˉ maˇ yaw puiˉ ve aꞈ maˇ caˉ daꞈ le. Nawˬ ve yaˇ k'oˆ law k'o, tawˇ maˇ yaw puiˉ kaꞈ, behˇ behˇ paˇ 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 ceh k'oˆ laˇ kaꞈ nyi ma sha te k'ehˉ te le. Ngaˬ yaˇ chi paˇ kaꞈ kuˬ law law k'o cawˬ e te ha lehˬ mehˆ laˇ. Maˇ k'oˆ puiˉ kaꞈ le. Ha lehˬ ve nyi ma sha ve ceh mehˆ ngaˬ yaˇ chi tawˇ yaw laˇ ve k'o, maˇ yaw puiˉ puiˉ kaꞈ, maˇ te tawˇ yaw kaꞈ ve pehꞈ chi hk'e a pa kaꞈ k'o pehˇ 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 te hkuiꞈ nyi k'o teˇ g'aˇ a shu cawˬ mawˬ le yaˇ. Chi hk'e maˇ cawˬ a. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui lawˬ maˇ puiˉ, lawˬ puiˉ maˇ lawˬ puiˉ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw yonˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha chi nyi ma sha leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve taˇ kawˆ taˇ hkiˉ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw lawˬ piˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui chi hpaˇ hk'e bon a lawˬ puiˉ puiˉ k'oˆ ve a taˇ caˇ hkiˉ. Yawˇ bon lawˬ puiˉ ve a, yawˇ bon lawˬ puiˉ a k'oˆ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui bon lawˬ ve mehˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui bon lawˬ ve. Chi pa taw leh bon lawˬ ve teˇ htaˇ taˇ yaꞈ taw leh bon lawˬ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ ceuˬ cawˬ ve a, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve a loˍ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ ngaˬ hui hk'oˆ chi peuˬ ha pon naꞈ laˇ gaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ geh lawˬ hkawˇ tuˬ awˬ ceuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ daꞈ kehˬ ve awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma k'awꞈ kanˉ te laˇ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh, nawˬ paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la, nawˬ geh g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˇ puiˉ la tuˬ, nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh puiˉ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, kawˇ tuˬ dawˇ a tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon shinˉ nawˬ naꞈ laˇ-oˆ. Te kuiˬ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ piˇ leh, nawˬ yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ hpeuꞈ maw piˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ yawˇ hk'aw hk'a biˇ k'awꞈ g'a leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh la puiˉ nawˬ ve a loˍ hk'aw k'awꞈ chehˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ha k'aˉ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ leh ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le te tawˆ la ve dawˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ htaꞈ ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ la pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Hpehˇ ve k'a muiˬ leˬ naˍ baꞈ 246 maˬ le. K'a muiˬ leˬ naˍ baꞈ 246 maˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laˍ lonˉ a yoˬ laˇ bon naꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Geh laˇ tuˬ awˬ yanˇ yuˬ Hkriꞈ htaꞈ na uˉ te, yawˇ hk'aw yehˬ chaweh chehˇ leh yawˇ kawˆ htaꞈ na sheˍ. Yawˇ yaˇ geh awˬ chawˇ teˇ g'aˇ nuˇ pa htaꞈ gaˇ. Teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo yawˇ bon htaꞈ tiꞈ jaˇ. Geh laˇ tuˬ awˬ yanˇ yuˬ baˬ kuiˬ lawˬ k'ai leh, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ geh awˬ chawˇ caˇ te meh. Yeˍsuˆ htaꞈ chi nyi k'o, yawˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Geh laˇ tuˬ awˬ yanˇ yuˬ yawˇ hk'aˇ suh k'ai-oˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ maˇ k'o, yawˇ g'uˇ suhˍ taˍ g'uiˬ. Ha lehˬ htaˇ dawˬ ha htaˇ, jawˇmawˇ hk'aˇ suh to. Yeˍsuˆ htaꞈ chi nyi leh yawˇ kawˆ htaꞈ yonˍ loˬ. Geh laˇ tuˬ awˬ yanˇ yuˬ nawˬ nyi ma kawˆ piˇ. Hk'a te ve hk'a dawˇ ve yawˇ htaꞈ cawˬ daꞈ piˇ. Ha pehˇ ve piˇ laˇ tuˬ awˬ ha hpu shehˍ leh, nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ka te kuiˬ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ meuˇ daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi hk'e htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.